i sesiwn rhithiol Shelter Cymru yn Eisteddfod AmGen 2021 ym Mhabell y Cymdeithasau. Bwriad y sesiwn yma yw trafod Argyfwng Tai Cymru, a hynny yn sgil effeithiau'r pandemig ar sefyllfa tai a chartrefedd bobl Cymru. Ers i ni ddechrau ar y daith allan o'r cyfnod clo yma, problem enfawr sydd wedi codi yw fforddiadwyedd tai yng Nghymru, yw prynu ac yw'r rhentu wrth gwrs, a hyn yn symptom o broblem ehangach yr argyfwng tai yn gyffredinol. Wel, yma i drafod gyda fi mae Jeremy Miles, aelod llafur o'r Senedd a'r Gweinidog Addysg ar Iaith Gymraeg yn y Llywodraeth Presennol. Hefyd yn ymuno ni mae Mabli Siriol, Cadeirydd Presennol Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, ac un o drefnwyr rali fawr Tryweryn fis diwetha, na i dau haf. Yn ymuno ni o'r gogledd mae Sian Lloyd Williams, un o frodorion Penllyn, a phrif weithredwr y Gymdeithas Tai Grŵp Cynefin. Ac un arall o bobl Penllyn sy'n ymgyrchydd brwd yn erbyn tai haf ac ailgartrefi yw Rhys Tudur, sy'n aelod o Gyngor Tref Nefyn, ac sy'n llafar iawn ar gyfryngau Cymru o safbwynt y pwnc arbennig yma. Ac i gwblhau'r panel, mae Kevin Campbell, aelod o'r Senedd dros Plaid Cymru, yn cynrychioli canolbarth a gorllewin Cymru, sydd wedi gweithio'n ddiflino dros y pwnc yma o fforddiadwyedd tai tra oedd yn gynghorydd Sir yng Nghyngor Sir Gaerfyrddin. Wel, fi, Heather Gregory, sydd y gwasga'r cyfryngau i Shelter Cymru, sydd yma i drio cadw trefen ar y sesiwn yma. Croeso cynnes iawn i chi gyd. Wel, gan ddechrau te, gyda chymod, y gwendidau mae'r y pandemig yma wedi ymlygu y maes tai a chartrefedd. Beth yw'r problemau mwyaf hynny te, Jeremy? Wel, wy'n credu bod ni wedi gweld, bod hwn yn gwestiwn o gyfiawnder cymdeithasol ar ddiwedd y dydd, ond dyw e, mae'r pandemig yn amlwg wedi amlygu chi'n gwybod, gwendidau oedd yno eisoes ac wedi cyflymu y broblem mewn amryw o ffyrdd. Os ydwchwch chi ar gyd-destun tai cymdeithasol, o ran rentu private, o ran perchnogaeth, ym mhob un o'r meysydd yna, mae impact Covid wedi cael, wedi gadael i ôl. Mae gyda ni fel Llywodraeth, flaenoriaeth yn manifesto ni yn y ffynedd diwetha, i fyny'r afel gyda adeiladu mwy o tai cymdeithasol ar enghraifft. Ni wedi gwneud eitha lot yn ystod y 5 mlynedd diwetha yn y Senedd i fyny'r afel gyda'r ail siarensau yn y sector breifat o ran safonau, o ran sicrwydd, o ran rheoleiddio ac ati. Ond ni'n gwybod yn glir yn y cyfnod, yn y misoedd diwetha, wy'n credu bod y cyfuniad o Covid yn un llaw, a fyswn ni'n dweud hynny'n digwydd ar yr un pryd gyda newidiadau yn y farchnad dau yn sgil penderfyniadau, yn sgil gadael yr Ewropeaidd, wedi creu pwysau aruthrol ar berchnogaeth tai mewn rhannau o Gymru, yn benodol felly ar hyn o bryd yn y gorllewin ar gogledd cymunedau Cymraeg, le mae'r sialens o bobl yn methu fforddio prynu tai i cymunedau Cymraeg i hunain yn amlwg iawn nawr, a mae angen gweithredu ar hynny'n sicr. Dewn ni nôl at hynny, Jeremy, ond mi wnaethon ni ymchwil hefyd yn y misoedd diwetha yma, ac un o'r ystadegau mwyaf brawychus i ni oedd darganfod bod 250,000 o bobl Cymru wedi cael eu heffeithio gan yr argyfwng tai, o safbwynt tai a chartrefedd. Ac un o'r problemau, Sian, o'n i'n gyflwyno chi gyda fel rhywun sydd yn brif weithredwr Cymdeithas Tai, yw amodau tai a safon tai sydd gyda ni yng Nghymru. I ni'n ymwybodol bod y stoc yn hen ac yn y blaen. Felly, chymod, siwrd yma mynd i'r afel a hyn te, Sian? Diolch, Heather. Yn sicr, does na ddim digon o gyflenwa tai addas sydd yn fforddiadwy ar gael yng Nghymru. Un o'r pethau da ni wedi weld yn ystod yr cyfnod Covid hefyd, mae yna ddipyn o broblemau lle does na digon o le yn y tai yma ar gyfer addysgu plant a hefyd galluogi pobl i weithio o gartre. Mae yna diffyg mynediad i lefydd gwyrdd ac i bobl allu mynd allan i fwynhau ac edrych ar ôl iechyd a llesiant, a hefyd mae yna diffyg
bethau fel adnodd band eang digonol i alluogi pobl i gallu gweithio o gartre. Mae yna lawer hefyd wedi methu gweithio o gartre ac yn cael anawstera fel teithio i'r gwaith, falle cynt o'n bod yn rhannu lifft neu'n ddibynnu ar drafnidiaeth cyhoeddus ac yn y blaen. Ac mae hynny yn gwneud bethau lot gwaith wrth gwrs mewn llefydd fel Cefn Gwlad. O safbwynt amoda ac safona yn stoc tai, fel oeddech chi'n dweud yn gynharach Heather neu yn y cwestiwn, mae yna lawer iawn y stoc tai Cymru. Oeddech chi'n dyddio nôl i cyn cychwyn y ganrif ddwytha. Wedyn yn rhoi dipyn o her sut ydym ni'n mynd i ddod ar rhain i fyny i safon. Mae safonau o fewn tai yn y sector cymdeithasol er enghraifft, da ni wedi gorfod cwrdd ac rhan fwyaf yn cwrdd rwan hefo safonau ansawdd tai Cymru. Ond wrth gwrs mae eisiau mynd step yn bellach ac mi fydd yna ofynion yn fel sector i fod yn gwella bethau fel lefelau egni neu ynni, mae'r tai yma yn ei ddefnyddio'r effeithiolrwydd ynni wrth symud ymlaen rwan. A da ni wedi cychwyn ar y gwaith yna. A fel sonioch chi fyna, Sian, mewn ffordd mae ystyr cartref wedi newid i bob un ohonon ni, yn sgil y pandemig. Chi'n meddwl bod pobl yn treulio yn gweithio adre, yn ddysgu plant o adre, diffyg lle gyda nhw, ac yn y blaen, fe wedwch chi band eang ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, yr hyn i ni wedi weld o ganlyniad i hynny, yw bod pobl angen llefydd mwy, pobl angen gardd, pobl angen swyddfa i weithio ynddi, neu lolfa ychwanegol lle mae'r plant yn gallu cael ei addysgu. A beth i ni wedi gweld yw bod bobl wedi ad-leoli. A mae cyfle iddyn nhw'n wneud hynny, achos maen nhw'n gweithio o adre. Ond Kevin, beth yw effaith pellgyrraeddol hyn ar ein cymunedau ni? Heddfa, ti'n hollol iawn. Dyna un o sgil-effeithiau amlyca'r pandemig i fi yw gweld pobl yn ad-leoli. A dwi'n byw yn Nyffryn Tywi, ardal Odidog yma'n Sir Gar, ardal wledig. A dwi wedi gweld cymaint o dai yn cael ei gwerthu yn ddiweddar i bobl y tu fas i Gymru yn benna, a pobl sydd wedi symud yma i gael y llonyddwch a'r prydferthwch yna, achos maen nhw wedi gweld bod nhw'n gallu gweithio adre, a mae rhai ohonyn nhw'n byw am hanner yr wythnos fan hyn, a hanner yr wythnos yn Llundain neu Bryste neu lle bynnag. Felly mae hynny wedi bod yn sgil effaith amlwg, ac wrth gwrs mae effaith hynny ar natur yn cymunedau Cymraeg ni yn amlwg, ond yr effaith fwyaf, wrth gwrs, yw maen nhw yn gallu fforddio prynu'r tai yma, ac mae yna ras wedi bod o ran prisio rhwng pobl a'i gilydd, sydd yn golygu bod pobl leol yn methu a chystadlu am y tai yma. A dyna'r tristwch mwyaf i fi. Mae gen i deulu, mae gen i ffrindiau o bobl ifanc sydd eisiau prynu tai yn Sir Gar wledig. Maen nhw'n methu gwneud hynny, oherwydd mae'r prisiau y tu hwnt i'w gallu nhw. A mae yna rhywbeth eithriadol o drist o ran hynny, nid yn unig o ran cyfiawnder cymdeithasol, fel wedodd Jeremy ar y dechrau, sydd yn hollol iawn, ond mae effaith hynny ar yr iaith Gymraeg a chynaladwyedd yn cymunedau gwledig yn ddifrifol iawn. Ddewn ni nôl at hynny yn y man, Kevin, ond mae rhaid i ni hefyd, fel o'n i'n pwysleisio ar y dechrau, nid jyst tai fforddiadwy yw prynu, ond tai fforddiadwy yw rhenti. A dyw e ddim jyst yn broblem wledig, mae'n broblem yn ein dinasoedd ni. I ni'n sôn am y genhedlaeth rhenti yma, neu'r generation rent. Mabli, fel un o aelodau ifanca'r panel yma heddi, beth yw effaith hyn wedi bod arna ti a dy gyfoedion? Ie, mae'n hollol iawn bod mae'n broblem fwy na jyst gallu prynu tai. Mae'n broblem sy'n effeithio ar bob cymuned yng Nghymru mewn gwahanol ffyrdd. Fi'n dod o ardal Grangetown yng Nghaerdydd, ardal sydd wedi gweld ffrwydrad anhygoel mewn prisiau tai dros y blynyddoedd diwetha. A dwi wedi bod yn ffodus, dwi wedi gallu aros fan hyn, ond mae lot o'r bobl nes i dyfu lan gyda nhw, maen nhw ddim yn gallu fforddio
rentu neu brynu o gwmpas fan hyn dim mwy. A mae hwnna o ganlyniad i'r un fath o rymoedd ni'n gweld pob man arall lle, yn y bôn ni wedi trin dros y gawdau, mae wedi bod consensus gwleidyddol ymysg y pleidiau i gyd, really, o ran trin tai fel eiddo i wneud elw yn lle cartrefu i bobl gyffredin. Dyna sydd wrth raidd y holl broblemau dyn ni'n siarad am heddi, ac yn y bôn yr hyn sydd angen wneud ydy newid y consensus yna a pheidio gadlu'r farchnad rydd, ymddiried yn y farchnad rydd i ddarparu tai sy'n mynd i fodloni anghenion pobl gyffredin, achos dwi ddim yn gweithio. Rai o'r pethau amlwg sydd angen ei wneud yw reoli prisiau tai a rent ym mhob man yng Nghymru, newid diffiniad ni o dau fforddiadwy, achos dyw'r diffiniad presennol ddim yn gweithio. A hefyd, reoleiddio Airbnb, yr effaith mae hwnna'n cael yn ardaloedd dinesig a threfol yn gwthio lan prisiau rent a gwerth tai. A un o'r pethau mae'r gymdeithas yn galw amdano hefyd ydy, da ni eisiau gweld treth ar elw landlordiaid, achos yn y bôn mae prisiau rent yn mynd lan, achos mae pobl yn gallu gwneud lot fawr o arian allan o rentu tai allan, a dyna sydd angen ei newid. Dywn ni nôl at hynny yn y man, hynny yw grymoedd gallai gael ei roi mewn lle mwyn datrys y broblem. Ond Rhys, ti'n modd, i ni'n gwybod fel mae prisiau tai wedi cynyddu, ond ni'n edrych ar hyn rhyw 2 wythnos yn ôl, a nhw'n dweud bod prisiau tai yng Nghymru wedi cynyddu rhyw 15%. Erbyn hyn, mae'n 15.6% yn y 2 wythnos diwetha. Dyna reality y sefyllfa. Wyt ti wrth gwrs yn byw yn Nefyn, yn dweud. Beth yw'r sefyllfa fyna o ran pobl ifanc mwyn gallu prynu neu rentu? Mae prisiau tai wedi codi yn aruthrol. Da ni erioed i gweld y fath gynnydd. O'ch chi sôn am y ffigurau cenedlaethol y fanna, lle o'n i'n gweld o ran ffigurau gyn Principality, oedden nhw'n gweld yng Ngwynedd o un tymor y flwyddyn dwytha i'r tymor oedd yn canlyn, oedd prisiau tai detached wedi cynyddu 30,000 o bunna ar gyfer taledd. Ac ar gyfer taledd di hynny, diolch yn ystyried yr ardaloedd fwy gwledig lle mae'n fwy dwys de. Achos mae'n cynnwys ardaloedd trefol, lla sydd ddim mor ddiniadol i brynwyr ailgartrefi. Ond mae 30,000 o un tymor i'r tymor nesa jyst yn anhygol dydy. Be da ni weld yn Nefyn ydy prisiau di saethu fyny yn wirioneddol. Mae'r coronavirus, fel oedd Jeremy wedi sôn gynt, wedi cynyddu'r prisiau'n sylweddol. Mae'n gatlydd wedi bod, mae'r gwthio am leoliad push for space, fel maen nhw'n deud, wedi bod yn gatlydd. Ond be da ni weld arwyddion yn mynd fyny yn deud gwerthwyd, maen nhw'n cael eu codi arwyddion asiantaethau tai, mae'n deud gwerthwyd anyn nhw. A mae'n sioc i chi. Be da ni'n weld ydy bod ni'n cael yn dadwreiddio o'n cymunedau da ni wedi mac yn nhw. Mae'n cwlwm ni yn bro, y cwlwm bro na yn cael ei rwygo. A mae o yn hynod o drist pan da chi wedi teimlo cariad at y bro da chi wedi cael eich magu yn nhw. Ac hefyd, mae'r elfen ieithyddol, mae'n dwysau y broblem. Mewn ffordd, mae fforddadwyedd yn broblem byd eang mewn gwirionedd. Mae Cernyw hefo broblem falla sy'n mwy o'r raddfa na sy'n anogledd o llewyn Cymru o ran prisiau tai a'r canran o ail dai sy'n o. Ond be da ni weld yn fan hyn ydy, mae peryg i'r iaith i flannu am byth o'r cynefinoedd lle mae'n iaith fyw ar y stryd. Hyn i di peiriant diwylliannol llenyddol yr iaith. Dyna sy'n rhaid, mae hwnna'n rhaid egni ddi. A da ni'n mynd i, ella gowni halu fo adra mewn blynyddoedd. Fy yna ffordd o reoleiddio yr farchnad yn effeithiol ac ail dai. Ond be fy yna ddim os oedi'n delio efo hyn ydy, fydd yr iaith Gymraeg yn trengu, a os dyn nhw'n mynd o gymunedau, maen nhw wedi mynd am byth. A dyna chi'r brys garw sydd angen dwi'n sylw iddo fo. Mae rhaid gweithredu cyn gyntaf o'r modd, a mae yna fesurau effeithiol tu hwnt dyn nhw'n gwneud yn ei lle. Ond fedra i sôn am hynny nes mlaen neu rwan, be bynnag sy'n gorau gyda chi.
Ie, wel, dwi'n jyst cofyn un pwynt i Kevin fan hyn. Mae'n un peth i ddweud am y bobl ifanc yma yn methu fforddio prynu neu rhentu yn eu cymunedau, ond i ni'n gwybod bod all fido gan bobl ifanc o'n cymunedau gwledig ni yn broblem aruthrol. A dyw hwnna ddim o angen reidrwydd lawr i fforddiadwyedd y tai yma, ond does dim gwaith yn y cymunedau gwledig yma iddyn nhw. Faint o broblem yw hynny? Ni wedi sôn am Pen Llŷn, Kevin, mae'n broblem yn Sir Gar hefyd yn dweud. Mae'n broblem yn y rhan fwyaf o Gymru, achos mae cyfartaledd cyflog pobl Cymru yn is nag unrhyw rhan arall o'r gwledydd hyn. Mae'n ffactor bwysig iawn, mae'r economi yn allweddol, a mae'n golygu bod yna ddim cyflogau digonol i brynu tai ac i gystadlu yn y farchnad dau. Ond oherwydd mewn ardaloedd gwledig yn arbennig, does na ddim digon o swyddi proffesiynol sydd ar gael i gadw pobl ifanc yn arbennig mewn ardaloedd gwledig. Mae yna allfudo, mae Sir Gar er enghraifft yn colli tua 1000 o bobl ifanc bob blwyddyn. Mae'r rhai yn dod nôl, ond mae'r rhan fwyaf yn mynd ac yn aros i ffwrdd o'ma. Felly mae yna oblygiadau demograffaidd i hynny hefyd, yn ogystal â rhai ieithyddol. Mae yna bobl yn gadael oherwydd diffyg swyddi, ond hefyd maen nhw yn gadael i broedd, fel mae Rhys wedi dweud, oherwydd nhw ddim yn gallu fforddio byw yma. Felly mae yna double whammy mewn gwirionedd, economaidd a hefyd o ran diffyg tai. A os gai gafel un peth mewn Heather, mae yna nifer wedi sôn yn barod am dau fforddiadwy. Mae rhaid gofyn y cwestiwn, be mae'n ni'n ei olygu? Achos i fi, mae yna wahaniaeth rhwng tai fforddiadwy a tai mae pobl yn gallu fforddio. A dwi'n meddwl bod angen i ni edrych ar hynny rhywbryd yn ystod y sgwrs yma, neu mewn sgyrsiau tebyg yn y dyfodol. A tai fforddiadwy wrth gwrs yw rhentu yn ogystal ag i'w prynu. A dwi'n gwybod bod ni yn Shelter Cymru yn croesawu'n fawr y ddewyd Llywodraeth Cymru i adeiladu 20,000 yn fwy o dai cymdeithasol erbyn diwedd tymor y Senedd presennol yma yn 2026. Sian, fel rhywun sydd yn gweithio maes tai cymdeithasol, faint o bwysau ychwanegol mae'r prynder tai yma i'w rentu yn breifed erbyn hyn, oherwydd bod nhw'n Airbnbs neu beth bynnag, yn ei rhoi arno chi fel cymdeithas dai yn y gogledd? Wel, mae yna bwysau trwy'r adeg am dai cymdeithasol, ac mae'r awdurdodau lleol yn cadw cofrestr wrth gwrs o beth di pobl, pwy ydyn nhw, beth di'r angen ac yn lle ar gyfer dangos wirioneddol beth di'r angen am dai fforddiadwy neu tai cymdeithasol. Mae yna broblemau o ran trio ffindio tiroedd, wedyn hawl cynllunio, mae yna wedyn pethau fel argeuledd arian, mae yna gyllideb ar gael gan Llywodraeth Cymru tuag at rhai o'r cynlluniau tai, ond mae'r gweddill yn cael ei codi trwy orgeisi lle da ni'n gorfod mynd at fenthygwyr a codi benthygiadau prifet. Wedyn ar ben hynny wedyn, mae gennym ni brinder o adeiladwyr. Da ni'n gweithio fel rheol yn yr ardaloedd gwledig a trefi gwledol ac gwledig, ac ymethu glir a cael contractwyr digon mawr i wneud y gwaith adeiladu. Byddwch chi, ni'n trio'n gorau i fuddsoddi mewn cwmnïau sydd yn yr ardaloedd gwledig ni, ond eto dwi'n credu falle bod yna ddigon o gythral neu o her gynnyn nhw i fod isio fod yn adeiladu ar sgêl chydig bach mwy. Ac wedyn dydy'r contractwyr mawr, mae'r cwmnïau mawr, dyn nhw ddim am ddod i lefydd fel Cefn Gwlad Cymru os does am digon o broffit yn nhw gynnig i wneud yn y contractau. Wedyn, mae yn galad yna ni, ond mae yna ffyrdd i symud hyn ymlaen yn sicr. Does gen i'n dawt am hynny. A pob lwc i chi gyda hynny, achos dwi'n gwybod beth yw'r sefyllfa o ran y wasgedd. Jeremy, y pwnc yma o ail gartrefi. Fe nath y Llywodraeth gyhoeddi fi strethad yn ôl y mis Gorffennaf, eich bod chi'n mynd i fynd i'r afel ar broblemau o ail gartrefi, a'r cynllun 3 cham.
Neu di esbonio'n fras i ni, beth yw'r cynllun 3 cham yma? Wel, mae 3 maes gwaith. Dyna beth wedi datgan. So mae amryw o gamau sydd yn ymateb i'r adroddiad gawson ni gan Dr Simon Brooks sy'n disgrifio mewn ffurf dramatig iawn cymaint o'r angen i weithredu yma ar y frys ac mewn ffordd sydd yn effeithiol. Felly y 3 maes gwaith yw, un edrych ar pa gyfraniad gall trethu lleol a trethu eiddo wneud i ddelio gyda hyn. Felly mae hynny'n rhannol i wneud gyda trethu ar werthu tai a phrenu tai, trethu o ran defnydd, hynny yw o ran defnydd fel yn y sector dwristiaeth ac ati, mae cwestiynau yn y maes hwnnw, a hefyd o ran treth cyngor. Felly mae ystod o bethau yn y pecyn hwnnw. Hefyd mae cwestiynau o ran defnyddio'r system gynllunio ar gyfer cyflwyno rhwystredigaethau ar gyfer prynu a gwerthu ail gartrefi yn hyn o beth. A'r trydydd peth yw cefnogaeth i bobl brynu ac i rentu yn eu cymunedau. Felly ystod o bethau eitha creadigol yn y maes hwnnw hefyd. A ni wedi datgan cynllun. Mae rhai pethau yma gallwn ni ddechrau ar y gwaith yn union, a ni'n bwriadu wneud hynny. Mae rhai pethau yn golygu newid gyfraith, mae hynny wrth gwrs cymryd ychydig yn hwy. Ond dros yr haf, ni'n gweithio ar gynllun tai cymunedol ar gyfer yr hydref, gweithio gyda cymunedau sydd yn barod i helpu ni dreialu hyn. Mae amryw o rai'n barod i wneud hynny, a hefyd mae gyda ni ymgynghoriad ar y gweill ynglyn â newid trethu lleol. Felly mae un o'r sialensau mawr sydd fan hyn yw sicrhau bod ni'n cael datrysiad ymarferol effeithiol. A mae hynny'n golygu gweithredu'n gyflym, ond hefyd mewn ffordd sydd yn sicr fod yn gyfreithiol. Hynny yw, os gymryd ni cam sydd ddim yn sicr yn hynny, mae'n mynd i gymryd yn hirach i allu datrys hyn na fel arall. Felly mae cynllun gyda ni ar y gweill yn barod, ni'n gweithio dros yr haf, a bydd mwy o gamau'n dilyn ar ôl hynny hefyd. Mae'n uchelgeisiol iawn, os gael ddweud. Ond, ydy'r cynlluniau yma'n mynd i weithio yn dy dre di a ardal di yn Nefyn, Rhys? Wel, so ni'n gobeithio bod ni'n cael peilota Nefyn, so ni'n croesawu hynny. Da ni wedi llythyru'r Llywodraeth eisiau sy'n gofyn i nhw'n gwneud hynny buan iawn wedi cyhoeddiad adroddiad Simon Brooks. A da ni'n mwys ar gymhelliad roedd yn ei adroddiad i beilota. So ni'n cymryd, ar y wena reid yr holl ymdrech tu cefn i'r peilot hwnnw a gyfwyn a pharodd i gydweithio ac yn edrych ymlaen am hynny lly de. O ran datrysiadau, yn amlwg mae'r Llywodraeth wedi clusnodi 3 ffordd o sbio ni lly. O'n i'n gweld hynny'n rhywbeth oedd mor blaen a gola dydd o'r cychwyn cyntaf i gwir yn amlwg a dyna y 2 agwedd. Ac o'n i'n gweld bod o'n cyflawni llawar, bod oedd ei gyhoeddi bod angen sbio ni felly de. Ond o ran mesura, mae yna lot o leisio wedi bod yn dweud os oedd ddim bwled aur i'r broblem yma, bod yna gymlaeth doda. Wel, i ddweud gwir, tydi hynny ddim yn taro'r gwirionadd. Mae yna bethau sicr allai gael ei wneud ac yn sydyn iawn ac yn eitha syml hefyd de. Mae yna wledydd ar y cyfandir eitha'r Swistir hefo deddfwriaeth sicr yn rheoli ail-gartrefi'n effeithiol. Maen nhw wedi dod dros unrhyw sgil-effeithiau sydd wedi bod efo ail-gartrefi ac wedi goresgyn hynny nes bod nhw'n dwristiaeth cynaliadwy. O ran mesura sicr, swn i'n meddwl sa'n neud gwahaniaeth. Un o'r pethau cyntaf yn hwylusau wneud ydy codi'r dreth tir ar ail-gartrefi, bod chi'n creu dosbarth ar ei cyfan nhw ac yn godi fo'n sylweddol uwch. Os brynwch chi dŷ yn Nefyn i osod fel Airbnb, ac gwch chi dŷ teras, maen nhw'n ta 200,000 bellach a dros hynny'n braf. Ond dŷ teras 2 loft yn Morfa Nefyn, heb le parcio, heb rar, ac oedd am 250,000, a gath o'i werthu am hynny. Ond os fysa'r dreth tir ar hwnnw'r 20% ar ail gartra, fysa neb yn brynu fo fel buddsoddiad, achos fysa chi'n mynd iwsio fo fath Airbnb wedyn. Mae hwnna'n atab parod sydyn. Ar y llaw arall, bwled aur posib ydy bod chi'n cyfyngu ar allu bobl o fewn cymunedau di gwarchod i brynu i hail dau nhw. Os da chi fo'r cyfyngiad hynny, mae'n golygu os da chi o'r tu allan i'r ardal a da chi'n trio prynu'ch tŷ ychwanegol chi, yna gwch chi'n gwneud, chwch chi ddim Land Transaction Certificate, tysysgrif trafodiad tir. Fydd eich transaction chi, eich pryniant chi, null and void. Dyna sy'n digwydd yn Swistir. Mae yna fesura clir pendant felly.
yr ffordd ymlaen mewn ffordd ydy dychmygu'r broblem fel bod ni'n delio hefo bron, organeba. Mae anifiliad yn cael ei gwarchod yn ei cynefinoedd, anifiliad prin neu blanhigion. Da chi angen hybu a gwarchod. Da chi'n gwneud siŵr bod yna dyfiant llesol a gwarchod rhag unrhyw ddrwg o'r tu allan fel AR-LEIN mewn ffordd. Dim eisiau cyfyngu ar allu brynu hynny, ond hybu'n yr un modd i bobl leol allu cystadlu. Mae yna gynlluniau arloesol gyn y Llywodraeth yn barod, a mae'n rhaid fi gymeradwyo nhw am hyn. Cynllun prynu cartra Cymru 1. A be di hwnnw ydy, maen nhw'n darparu equity i fyny at 30% i chi o werth y tŷ. Mae o yn rhydd o log, interest free, a da chi'n cael eich cosbi wrth gael o. Be mae'n olygu di bod chi'n gallu mynd fyny'r ystol i brynu. Ond beth sy'n yn siomi fi ydy'r defnydd cyfyngedig sydd ohono fo ar y funud. 5 tŷ neu 5 cynllun o'r fath gath i ddefnyddio yng Ngwynedd y blwyddyn dwytha, sydd jyst yn gwbl anigonol. Dwi'n gwybod cyn gymaint o unigolion sy'n methu prynu tŷ yn ei bro, a mae hwn yn gynllun i alluogi hynny. A sa'r defnydd yn eang, sa fo'n wych, a mewn fuddsoddiad yn wir ystyr y gair. Dio ddim yn wariant sy'n cael ei golli, mewn tyfu efo amser. Dyma rhywbeth pendant allu gael ei wneud. Ddim yn rhwystro dim byd, ond mae o'n hybu bobl leol allu byw ni bro. Mae hwnna rhywbeth sy'n ni'n licio gweld fwy, ac oeddech chi'n sôn hefyd efo y broblem, efo rhentu uchel. Mae yna gynllun yn y Llywodraeth hefyd o ran rhan bechnogaeth rhentu. Mae hwnnw'n golygu, dwi eisiau sôn, Jeremy'n gallu ymelaethu mwy ar hwnnw, ond bod y Llywodraeth yn gallu rhaid equity i brynu tŷ mewn modd, lle mae'r tenant wedyn yn talu'r rhent llawer mwy rhesymol na fydd landlordiaid yn gosod. Be mae'r cynlluniau ma'n olygu di, bod chi'n helpu prynwyr i ddod fyny'r ystol, lle na fedra nhw ddim cystadlu fel arall yn y farchnad. Mae'r prynwr ar ei hennill yn ariannol a'r Llywodraeth efo'i buddsoddiad. Dim ond ffordd mae gen nhw afal ar y tai i wneud yn siŵr bod nhw'n aros yn wylo lleol, a honna sydd yn holl bwysig, gofalu bod gen bobl hawl i ddiw adra, a bod nhw'n cael ei dadleoli dros bobl sy'n mynd am ei hael, trydydd, pedwerydd cartra. Ond, na ni. Wel, dyna mateb rhys i hynna. O'n ni yn y rali mabli yn Rhyweuyn fis diwetha, pan glywed un o'r siaradwyr yn dweud, dyw'r cynllun mae gan y Llywodraeth ddim yn mynd yn ddigon pell, a fe ddwedodd rhywun, peilot arall. Felly, beth yw ymateb y gymdeithas i'r cynlluniau yma te? Wel, yn sicr, dyn ni'n falch iawn o weld bod y Llywodraeth yn cydnabod effaith y farchnad dau ar ein cymunedau a'n iaith, achos dyw hwnna ddim wastad wedi bod yn wir am y Llywodraeth ac am ein cynghorau sir. Felly mae hwnna'n fan cychwyn, a diolch i bawb sydd wedi bod yn gweithio am hyn ac ymgyrchu a thrafod mewn digwyddiadau fel hyn. A mae yna lot hefyd i'w groesawu yn y cynlluniau cafodd ei cyhoeddi gan y Llywodraeth. O'n persbectif ni, dyn ni ddim yn meddwl bod angen cynlluniau peilot. Dyn ni'n pryderu unwaith mae'r proses cynllunio peilot yn mynd yn ei blaen, chymod, allai hynny gymryd blynyddoedd i wneud gwahaniaeth. A erbyn hynny, dyn ni gyd yn gwybod yn enwedig i rai o'n cymunedau ni ar iaith. Mae yna beryg fawr, bydd hi'n rhy hwyr. Yn enwedig pan dyn ni'n gwybod o brofiad llefydd eraill, rai o'r llefydd mae Rhys wedi cyfeirio at nhw, mae yna gamau gallwn ni cymryd fydd yn gwneud gwahaniaeth. Ac os dyn ni'n sticio bob tro at y rhywgwyddor yna o beth sy'n mynd i helpu cymunedau lleol i reoli'r farchnad dau a'r broses gynllunio yn eu hardaloedd nhw mwyn sicrhau bod yna gartref i bawb yn eu cymuned. Mae yna bethau amlwg gallwn ni wneud fyna. Dyn ni'n galw am nifer o fesurau brys megis cyflwyno trethu newydd a reoleiddio. Ond yn y bôn, dyn ni hefyd yn meddwl bod angen dechrau paratoi'r tir ar gyfer ddeddfwriaeth llawn fel deddfeiddo. Fydd yn galluogi ni wneud lot o pethau mae Rhys wedi cyfeirio ato fyna o ran gosod cap ar ganran yr ail dau neu dau haf allwch chi gael mewn cymuned, rhoi blaenoriaeth i bobl leol wrth brynu a gwerthu tai, defnyddio tai gwag, dod â nhw nôl mewn i ddwylo cyhoeddus a
newid y diffiniad o dau fforddiadwy a reoli prisiau tai ar rent fel bod nhw wir yn fforddiadwy i bobl yn y gymuned yna. Gai just sôn fan hyn, okay? I ni wedi clywed Rhys yn sôn am beth sy'n digwydd yn y Swistir. I ni'n gweld beth sy'n digwydd yn ardal y Llynnoedd, beth sy'n digwydd yn Guernsey. Chymod, lle dim ond hanner, ryw 100% o'r tai sy'n gallu cael ei gwerthu i bobl tu fas i'r gymuned leol. I ni'n gweld cynlluniau yng Nghernyw, lle mae tai newydd ddim yn gallu cael ei gwerthu fel ail gartrefi ac yn y blaen. Ond air daten bob fan hyn yw'r iaith Gymraeg. Ydy ni yn ofn lleisio hyn rhag cael yn cyhyddo o hiliaeth, neu mae'r sefyllfa wahanol fan hyn yng Nghymru. Beth yw'r ymateb di hynna, Cyfle? Dwi'n meddwl mae mater i'r cymunedau Cymraeg yn unig yw yr Argyfwng Tai. Mi fues i yn ystod adeg yr etholiad yn canfasio'n unbych y pysgod sydd o bell ffordd ddim yn ardal Gymraeg, iaith o gwbl. Ac oedd yr ymateb i'r ffaith bod rhyw drydydd rhan o ddinbych y pysgod yn cynnwys ail-gartrefi yn cythrwyddo pobl leol. A ges i fwy o ymateb i eitem Facebook nes i ar ail-gartrefi gan bobl ddinbych y pysgod nag yn unrhyw fan arall. A dwi wedi bod yn cael e-byst yn ddiweddar gan bobl yn Llanfrindod, pobl yn y Dre Newydd, sydd yn cwyno yn yr un ffordd. Nawr, iddyn nhw, nid y Gymraeg yw'r bygythiad, ond y ffaith syml yw, dyn nhw ddim yn gallu prynu cartrefi yn yr ardaloedd lle gawson nhw i geni a'i magu. Ond wrth gwrs, maen nhw'n teimlo bod nhw'n cael i dadwreiddio, ond hefyd maen nhw'n colli diwylliant y dre arbennig honno wrth i bod nhw'n gorfod symud o'na. Felly, ydy mae'n effeithio ar yr iaith Gymraeg? Wrth gwrs i bod yn yr ardaloedd lle mae Rhys a Sian yn byw ac ati, Ceredigion, Sir Gar, Sir Benfro, wrth gwrs. Ond mae rhaid i ni bido cyfyngu'r drafodaeth yma yn unig i'r ardaloedd Cymraeg i iaith. Da iawn, da iawn. Sian, cyfeiriwyd fyna at dau gwag. Mae dyn ni 27 o filoedd, 27 o filoedd o dau gwag preifat yng Nghymru ar hyn o bryd. Chymod, beth gall y cynghorau Sir, Sian, i wneud i fynd i'r afel a'r broblemau o'r tai gwag? Wel, mae gan awdurdodau lleol y grymoedd yn barod a bod yn hollol onest. A dwi yn credu bod nhw, erbyn hyn, maen nhw yn cychwyn gwneud defnydd o ddifri o'r ddeddfwriaeth yma. Mae yna enghreifftiau gwych, o'n i'n arfer gweithio fel pennaeth tai i awdurdod lleol, ddim yn Gogledd Cymru. Ac be oedden ni'n digwydd bod wedi i wneud oedd, oedden ni wedi codi treth y cyngor, y premium ar ail-gartrefi, oedden ni'n defnyddio'r arian ychwanegol yna oedd wedi greu i'r cyngor, ac yn defnyddio'r arian yna i brynu tai gwag oedd wedi bod y wag am beth amser. Wedyn, doedden ni ddim yn cymryd y tŷ o'r wrth pobl lleol oedd yn meddwl i brynu o. Oedden yn talu i gwrdd ddod i mewn, i wneud y tŷ fyny, ac mi oedd y tŷ na wedyn cael ei werthu ar bris fforddiadwy i bobl oedd yn byw yn y gymuned lleol. Oedd hynna'n diwallu'r anghenion a'r tŷ gwag nôl i ddefnydd, a hefyd yn rhoi cartre rhywun, a hefyd yn gwella amgylchedd y stad lle oedd y tŷ. Wedyn, da ni'n defnyddio hynny o profit oedden ni wedi gwneud yn yr gwerthiant yna i fynd ymlaen ac prynu eiddo arall. Felly, mae bob math o bethau fel y gall awdurdodau lleol i wneud. Ond yn faes cymleth, does am un tŷ gwag yn sefyll y wag am reswm. Felly, mae yna beth dros o wahanol reswmau pan bod yn wag. Ond hwnna wirioneddol rhywbeth all awdurdodau lleol a cymdeithasau tai, a mi fedra ni weithio hefo'r cymunedau i brynu a gwneud hyn weithio drwy'n gilydd, drwy sefydlu rhywbeth o gronfeydd neu beth bynnag, a dwi'n siŵr bys ni'n fwy na barod i edrych a gweithio hefo Cyngor Tref Nefyn er enghraifft, os oes yna wyllus yna i weithio hefo'r awdurdod lleol a Llywodraeth Cymru, dwi'n siŵr fedra ni wthio rhywbeth a felly ymlaen, ynghyd â cynlluniau fel mae gynna ni gynllun cymorth prynu, a da ni'n digwydd bod yn gweinyddu hwnnw ar draws y gogledd, wedyn mae modd gwneud llawer mwy na hynna. Jeremy, onid yw cynllunio
yn greiddiol i hyn i gyd. Bod ni'n edrych ar yn cynghorau sir yn awdurdodau lleol, bod angen mwy o gydweithio gyda'r adrannau cynllunio, ac o sôn am yr iaith Gymraeg, bod ni yn ystyried y demograffeg ieithyddol pan bydd ni'n cynllunio codi tai mewn ardaloedd. Mae hynny'n sicr yn wir, a un o'r bethau ni'n bwriadu wneud dros yr haf, mae'r gwaith yn digwydd nawr, fel mae'n digwydd, yw cryfhau'r polisi yn PPW mwyn sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn gallu fod yn ffactor fwy amlwg yn y dewisiadau mae Llywodraeth lleol yn gallu gwneud. Mae mwy o bwerau yn eisoes nag sydd yn cael ei defnyddio ar y cyfryw. Mae'n bosib cryfhau a ni'n wrth i wneud hynny ar hyn o bryd. A mae lot o asesiadau marchnadoedd tai lleol hefyd le gallwn ni sicrhau fod fwy o flaenoriaeth yn cael ei wneud i'r Gymraeg. A mae hynny yn cael effaith nawr. Mae'n cael defnyddio gan un neu ddau o gynghorau lleol eisoes sydd yn gallu cael rhyw elfen o effaith lleol. Beth sy'n amlwg i fi o'r drafodaeth hon yw, fel oedd Kevin yn dweud, mae'r sialens yn ychydig yn wahanol ym mhob cymuned sydd yn dioddau'r ffactorau yma. A mae angen, os hoffwch chi, rhyw fath o toolkit sydd yn gallu cael ei ddefnyddio mewn ffordd sydd yn eitha specific i'r gymuned sydd yn cael ei effeithio. A mae hynny'n sicr yn cynnwys arfer cynllunio, os liciwch chi. A wy'n credu hefyd bod rôl i sicrhau fod gan gymunedau lleol fwy o lais felly yn rhai'r penderfyniadau sy'n cael ei wneud o ran cynllunio. Bendant. A chymod, a'n mynd yn ôl, chymod, mae problem, an y pen draw, mae'n broblem prynder tai, ynddo fi, a tai cymdeithasol. A dwi'n meddwl, chymod, os wneith y Llywodraeth lynu wrth yr addewid na i adeiladu 20,000 yn fwy o dai cymdeithasol, chymod, rheoleiddio pethau fel cynllunio i droi tai haf, chymod, newid y pwrpas a defnydd y peth. Yr un peth gyda Airbnb sydd yn bla, ni ddim wedi cael amser i drafod hynny, ond chymod, mae'n amser ni yn y sesiwn yma yn dirwn i ben yn anffodus, ond dwi'n sicr mae nid yma diwedd y drafodaeth ar yr argyfwng tai a fforddiadwyedd tai yng Nghymru. Hir y parhaid y ddadl wedai, gan obeithio y bydd gan wleidyddion ar bob lefel y weledigaeth yma a'r penderfyniad i ddod o hyd i atebion i'r broblem gynyddol yma. Felly, diolch i Kevin, Rhys, Sian, Mabli a Jeremy am eich cyfraniad gwerthfawr i'r drafodaeth yma heddi. Ac oddi wrtha i a Shelter Cymru, hwyl fawr i chi gyd a mwynhewch weddill yr Eisteddfod gan obeithio y gewn ni gwrdd wyneb yn wyneb ar y maes flwyddyn nesaf. Hwyl i chi gyd.